De 3,500 a 1,000 pesos sí se nota una gran diferencia en cuanto al peso. Esta está mucho más ligera, lo cual en la herramienta eléctrica no me suele dar mucha confianza, pero de ahí en fuera el tacto se siente bastante similar, pero a ver qué tal jala. Igual la vamos a estar usando en modo taladro y al nivel máximo. Nivel 1 para el taladro de 1,000 pesos. El primero al parecer estuvo bien. Bien. Bien, bien, muy bien. Nivel 3. Bien, como si nada también. ¿Qué onda con la herramienta? O sea, entonces en realidad, ¿cuál es la ventaja de una herramienta carísima? ¿Lo que te dure? O sea, el tiempo que te dure. ¿O si será al final solo la marca? No entiendo. Ya vamos por el nivel 4 y a este taladro no parece importarle. Se paró.